bersih yaq tepekelin, yaq teicanin karunia yang maha luar biasa, lamun kanti ojok saq lainan masih ente tebeng. Hewan, sampi, manok, kau jaran pun tekican siq Allah Ta'ala irup. Muq dendeq paranan bahwa irup niki adalah nikmat segala-galanya. Dendeq paran diriq entam saya tao pite kepeng, inikilah adalah paice yang paling hebat. Ampure, agung-agung sinampure, monyet doang masih taun pite kepeng. Sirkus dateng kepeng. Apakah entah saq tao pite kepeng kemudian paran diriq bahwa nikalah nikmat terhebat? Ampure, sampunan saya maraq menike. Atau isit paran diriq kuat, gagah luar biasa, isit yaq anggap paran diriq teicanin kelebihan siq Allah Ta'ala. Maaf, gajah lebih kuat daripada dewek pelungguh sami senamian. Namun, paice saq muq terimaq leq malam semangkinan niki adalah tebukaqan pekayunan, tebukaqan angen ati, temesangan ajung lengkaq rauhin datangin majelis saq maraq meniki. Nikilah bentuk spesial Allah Ta'ala ojok dewek pelungguh sami senamian. Kemben, ndeqen selapuqen Allah Ta'ala mun icanin. Artinya bahwa mun peleqen siq Allah Ta'ala saq tebukaqan ati mele dateng, mele rauh ojok taoq niki. Apakah ie sakit? Anu sehat? Anu nyelontak malah. Apakah ndeqn bebuke? Pembuke lain empung senine, lain empung manok sing bebuke. Apakah ndeqn araq kepeng? Kepengnya berlipat-lipat. Laguq daweq, tadaharun karunia paican Allah Ta'ala saq maraq menikilah nikmat yang maha luar biasa. Mawen nike daweq, ya sareng-sareng syukur, sareng-sareng cemohin. Yat paos bace surah Fatihah, moga-mogi napi tarun pengiringan dewek pelungguh sami malam niki termasuk menjadi tambahan pengeromboq amaliyah mahdoh, pegawean saq memang ie. Moga-mogi ie jalat ie pulih rida, pulih rahmat kasih sayang periak asih Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin wa biqabuli du'ai wa biqadail hawaiji bisirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Sekedue kalin, salawat ma'as salam. Moga-mogi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bantu tulung dewek pelungguh sami, kadin saq iniq girang-girang nguit ladan, nguit lisan, nguit lidahat niki, genem regen girang bersolawat. Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, beliau memuat suatu kisah, suatu hikayat kejadian bahwa Imam Ghazali bebase beliau menceritakan, memuat sebuah peristiwa yang sungguh sangat luar biasa. Napi nike? Anna rajulan ra'a suratan qabihatan fil badiyati. Bahwa araq sopoq dengan mame. Sopoq dengan mame nike mun serminan bentuk yang luar biasa jelek. Araq penampakan saq luar biasa sin lengeq ie mun dait. Mbe ton daiten? Fil badiyati, eleq taoq takaq saq memang sunyi, taoq takaq saq ituati, eleq taoq takaq saq sepi. Ie ton daiten. Kire-kire lamun dewek pelungguh sami ie bedait maniki jaq, insya Allah yan kecerit peneq tujuk selane ente. Tibe-tibe leq julu tie taoqn maraq nike penggitan, meneq pasti. Apalagi nah jamaah bini ada dait nike jaroh. Langsung tebekapakah. Nah, dengan mame saq dedait rupa yang sangat jelek nike, beketuan, Nabi basen, "Man anta?" Sai niki? Taun tebukaq bau isin bukaq suare dengan niki, walaupun jaq nentanan kenal, padahal rue rasen sungguh sangat jelek. Bejawab dengan nike napi? "Ana amalukal qabihatu." Oh, lamun mele ketaon sai tiang niki, tiang niki bukan tuselaq. Tiang niki bukan perampok. Tiang niki bukan apa-apa. Tiang niki adalah napi? Amalukal qabihatu. Tiang adalah pegawean saq lenge. Uni jawab. Tiang niki adalah perbuatan pelungguh yang durjana. Tiang niki adalah perbuatan pelungguh yang jahat. Tingkah laku pelungguh saq durhake, saq ndeq kena kelawan irupan. Itulah saya. Apa? Ah, macam tu. Ini ibu-ibu ini macam tak ada tenaga saja. Ya. Inilah. Bejawab kena tiang niki adalah napi? Perbuatan durjanem. Tiang niki adalah perbuatan lengeq pelungguh pelinggih niki waktu irup. Ni, iyo ni ruek ni. Bebase dengan niki napi unin? Faman najatu minka. Nunasan. Lamun semaraq meniki rue rase kelengen, faman najatu minka, berembe entan kadeq sai ni yaq selamet gamaq eleq side? Jawabannya adalah napi? As-salatu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berselawat ke hadapan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, nikilah yang bisa menyelamatkan dewek pelungguh sami senamian eleq perbuatan-perbuatan yang jelek. Kama qala sallam, maraq sekadi pengendike pembaos Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu alayya nurus sirati." Berselawat ojok tiang, pengendikan Nabi, nurus sirati, adalah cahaya di siratal mustaqim. Yat bayangan doang berembe ruen siratal mustaqim niki sungguh sangat menakutkan, sungguh sangat mengerikan, sungguh sangat meyakinkan. Badeq-badeq jaq ndeq tebau yaq lolos, isiq kesakit, isiq mengerikan ruen siratal mustaqim. Berselawat ojok tiang, pengendikan Nabi, Nabi. Berselawat ojok tiang nur sirati adalah sebagai cahaya, sebagai senter, sebagai pelita di atas siratal mustaqim. Yang pun sambung si Nabi, "Wa man shalla alayya yaumal jum'ati 80 marrah." Sai jaq juaq berselawat ojok tiang 80 kali leq jelo Jumat, ghafarallahu lahu 80 aman. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ampuni dosa dengan nike 80 tahun. Yang pun dewek leq awal baruq matur bahwa mudah-mudahan saq teicanin ladan lidah lisanan iki girang-girang nguit bersolawat. Yan napi jaq juaq ruen karye. Yat bedagang misalkan, dawek, sambil-sambil saq ngerumun-rumun barang di bae dengan regaan sekeq-sekeq, sambil-sambil nike bersolawatlah, dendeq saq rugi dunia akhi, barang tendeq laku, akhirat pun nenten araq pulih, nenten araq maut. Mangkin niki dawek ya sareng-sareng bersolawat. Mudah-mudahan rindu, kangen, cinta dewek pelungguh sami ke hadapan Nabi, demit baca selawat niki akan masuk dalam roh, dalam nyawa saq niki dalam. Nikilah. Mangkin niki berselawat. Ibu-ibu serius, ibu-ibu buka matamu, buka mulut juga, gitu ya. Dawek, selawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Baik. Ibu-ibu sehat? Apa am kurang? Masya Allah. Mangkin malam kepire Ramadan? 26. Kire-kire Senin Putih bedoe kepeng leq awal Ramadan wi sampun bejaguran? Meno kan? Apakah kire-kire sawi ndeq bedoe sangu pas Ramadan, awal Ramadan sampai mangkin araq ndeq mauq bebuke? Atau mungkin araq ndeq mauq sahur? Terus kenapa itu yang dipikirkan? Itulah otakmu yang pemecah lalu rambuak. Hal-hal saq memang urusan Allah Ta'ala kelueq jari manusia masuk. Ndeqman dateng Ramadan wah tepikiran napi sin yaq bebuke, kesemel. Ndeqman dateng Ramadan, ape siq yaq sahur. Mangkin semen pikiran, ndeqman yaq lebaran, ape siq yaq bekelambi. Niki semem kadu niki napi aran? Kelambi. Kire-kire andeq yaq kadu saq maraq meniki ruen, yaq tebawi siq polisi, yaq tesuruh oleq siq Pak Kadus, yaq tepeler siq Bapak Penghulu. Terus masalahnya napi? Ndaraq kan? Udah, tenang. Tenang. Kalaupun sampai malam niki, ndeq naraq ruen meq tiraq-iraq jok ke mall. Bangket lai, karena nike Terong Mall lueq. Ambon Mall pun lueq. Kadang-kadang bab-bab saq ndeq penting, ie mut pinaq jari penting, bab saq penting, ndeq penting. Terawih saq penting, ndeq lalo. Bab saq meken to lalo, ndeq penting. Suare tiang agak-agak serak basah. Udah kecapean. Niki lah. Sehingga malam saq ke-26 niki coba dadar muhasabah. Kalau lah tadi Kakanda Al-Mukarram mengantarkan tiang untuk membahas Quran, bareh agak tengah. Tanggal 1 sampai tanggal 26 niki, meniki peicen Allah Ta'ala, nenten araq tekican lapah, nenten araq tekican ndeq mauq bebuke, nenten araq tekican ndeq mauq napi, ndeq mauq sahur. Dewek pelungguh sami senamian. Eleq mulai tanggal 1 sampai tanggal 26 mangkin niki. Pertanyaan besarnya adalah napi? Wat kembeqen Ramadan niki? Apakah puase mut turut-turutan batur? Puase jaq batur, milut puase. Bebuke jaq batur, milut bebuke. Tedodoq jaq sahur, milut sahur. Lupaq besoq eloran. Apakah yaq nurut-nurutan pah lembab niki? Ampure. Jamaah laki. Saq girang ngelanjar ataupun ngodot, piran pelungguh sami beli rokok? Kejelo atau kemalem? Kejelo nggih. Araq saq kejelo ndeqn bau tahan jangke kemalem, meli kemalem malik. Coba dawek. Coba yaq dadar bermuhasabah mangkin niki. Kadin seiniq gamaq araq bede, araq gamaq pekelinan puasen bije jari saq kodeq-kodeq, kance dewek pelungguh sami saq lingsir. Coba dawek, lilet sebenaran ujuk bije jari saq kodeq-kodeq. Eleq kelemaq, eleq pelai, ndeqn uah meruq-meruq, macem lain. Sampai zohor ndeqn oleq-oleq. Araq saq dongaq lelayan, araq saq main marcon, main segala macam. Laguq ndeqn uah bae oleq-oleq yaq sili kanak niki. Dewek pelungguh sami saq lingsir ndeq toaq nguit-nguit. Sili doang purut. Beda kan? Bija jari saq kodeq-kodeq ndeqn wah meruq-meruq. Ndeqn wah meruq-meruq, ndeqn wah sili. Dewek pelungguh sami saq lingsir ndeq toaq nguit-nguit, sili doang purut. Masya Allah. Bebuke, ndeqn mele sekediq. Kanak jaq sekecot siq tebeng bebuke. Lamun bapaq anje selapuq mentewel-tawel. Nah itu. Ya kocean tian. Lamun taya endangan, masih ya tinggian mungkin derajat pemuasan kanak. Ndeqn araq wan bekemeleq laloq. Tetu jaq macem-macem ton beserut-serut, laguq ndeq semar dewek pelungguh sami senamian. Ndeq toaq nguit-nguit, zohor ton meleng masihan ngoam. Zohor ton ngasar masih ngoam. Sambil saq sembahyang sambil ngoam. Terus sekediq-kediq saq tepas langgah puase. Gamaq. Napi base, "Yau, kementie tandang menoq bapaq. Arannya puase kamu." Arun ponggoq tambah leq bangket. "Yau, kekero moleq. Arannya puase." Oleq mekan aruan, karo moleq no, arannya nu puase ente. Sekediq-kediq taq beselanggah puase. Hingga sembahyang zohor malik kan boyaq galang. Ngoam-ngoam diriq. Sembahyang asar pun masih ento ngoam. Hingga sembahyang asar begelaq-gelaq karingan, ndeqn bani tedem. Begelaq-gelaq, saq laki jauq kursi jari mandor leq pawon. Maraq mandor bangunan. Anu, ti sekediq ti, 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 ti. Tolang kacang, ti gitaq kamu ti, ngangaq bae. Ibu-ibu. Ibu. Araq temandorin siq selakian, siq semame pas meriap? Ndeqn araq? Bani ngaku. Silaq. Demen inggah doang bebuke. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Ruan pelecing nike tamu biwih, meruan bembeq ruan. Makaling ibu-ibu eleq kelemaq, eleq anteman pelecing. Isi kehebatan Ramadan niki, kangkung-kangkung taek derajat ten zaman mangkin niki. Berembe-rembe kemewah meken. Lamun ndeq man jok kangkung uleq ndeq man berhasil ruen. Ni tebeli jangan, lamun ndeq man jok kangkung uleq jaq masih rendah. Kangkung bae uleq, kembeq barokah Ramadan, kangkung naik tahta. Padahal nggih napi laloq. Dawek. Nikilah yang dewek pusat muhasabah niki. Ramadan ndeqman tutuq, wah taq bedoe tepedait kance Ramadan saq lemaq. Ya Allah, ya Tuhan kaji, basen Bapak Pengulu bedoe. Yat bareng-bareng bace Fatihah, mudah-mudahan tepedait kance Ramadan, Ramadan saq lemaq-lemaq sekali. Kembe bedoe sebelo laloq, Ramadan saq mangkin niki be runguq pacuan. Ramadan saq mangkin mun pekariq-ariq. Demen inggah subuh buke mun orah tian, mun gendingan. Enteh, Bapak terawih. Ngadon, ngadon. Sambilan ngoam, sambil kenterap. Penter. Sambil ngoang, sambil keterap. Teh lebuk anu terawih ni. Maaf ibu-ibu nggih. Lamun araq selakian saq girang-girang besuruq-suruq lalo. Aneh kamu waktu aneh telu terawih tu beraku dengah kanak ni tu ni. Itu ciri-ciri semame la ta'kulu. An kembe ya besuruq-suruq. Malahan mejauhan bae kembe. Sembahyang doang, ajahan nilai mulai kanak. Mun iye te selaki tao lalo kena berako bedengah lalo mbe kamu alo tu. Ape? Lamun kanti iniq nie besuruq-suruq bejulu, ciri-ciri la ta'kulu. Suh. Odo. Kamu anu kelaeq WC sine. Kelaeq metu WC te macem ya sogol bareh te ni. Agak akal kedin semut tedem malik. Dawek. Nikilah sedaya pelungguh sami mangkin niki introspeksi, bermuhasabah juluq. Ramadan saq karing 27. Nggih. Kemudian 28, 29 saq pasti karing telu. Yang belum pasti ya karing empat. Yat kembeq sekaring telu. Karena mangkin niki sudah masuk dalam barisan sang juara. Dewek pelungguh sami mangkin niki wantaq tame dalam barisan sang juara. Lamun tiang salin maraq dengan saq pelai, dengan saq pelai akan menempuh jarak sekitar 30 kilometer, pas leq awal-awal niki selapuq pade milu bedaptar. Lantung-lantung saq dengkol milu. Kembeqen, di depan ada hadiah yang sangat menjanjikan. Lantung-lantung saq pekor bih milu pasang sepatu. Mbe melai, nencot. Ak lalo milu pelai, hadiahnya oke. Tetu milu. Ye no kayen, pas malam pertame, selapuq taek terawih. Araq saq demen mauq sekilo, orah betis karengan. Mangkan mabuk pelai. Tokol peron. Araq demen 2 kilo, wah mulai. Araq demen 3 kilo, mangkin niki wantaq tame dalam 26 kilo, berarti karing 3 kilo atau 4 kilo, di sinilah sang juara ditentukan. Angkaq dendeq heran, la taq heranan wala taq bengaqan. Itu kan. Dendeq heran, dendeq bengaq, tadah ruen kelampan umat, kelampan masyarakat, idap rase sami kajak-kajakan leq awal, setelah niki kurang. Kembeq? Karena memang dengan saq tao jagaq, saq tao berpuase, panggilannya adalah amanu. Ye taon pedas ruen keimanan niki. Saq bedoe kemampuan ekah malam pertame, malam pertame doang ten penggintan. Saq bedoe malam kedue, malam kedue doang ekahan penggintan. Kini penghulu karing pire pasukan? Alhamdulillah, berarti udah masuk ke dalam sap sang juara. Mangkin niki sang juara ditentukan. Ya pun dewek mulai siq bab maraq niki, tunah umur gamaq, tunah kesempatan gamaq, dendeq saq bedoe Ramadan saq lemaq lat, kejaoq ndeq tiang tepedait, saq mangkin doang bae puruq-puruq. Ibu-ibu saq ndeqman tebelian gamis, ndeqman tebelian kelambi, sampunan ye semiaq ndeq naraq angen maq lumbar taraweh. Aneh, napa taraweh itu? Itu ya kebe taraweh ndak ada kelambi. Alah. Den penting. Den penting. Sehingga Ramadan hebat memang. Ramadan syahrul taubah, Ramadan syahrul rahmah, Ramadan syahrul barakah. Kena. Leq bulan niki tersiap segala macam keistimewaan-keistimewaan saq Allah Taala siapkan. Masalahnya adalah umatnya berembe. Masalahnya adalah dewek pelungguh sami berembe. Tetu tendeq leq bulan niki ye tobat. Tetu tendeq ye pete rahmat karunia periak asih Allah Taala. Tetu tendeq ye tunas barakah leq bulan niki. Tetu jaq memang bulan niki penuh dengan rahmatnya. Laguq umat ten berembe. Dewek pelungguh sami saq niki berembe. Tetu jaq memang Ramadan, Ramadan itu luar biasa. Awalnya rahmat, tengahnya maghfirah, mangkin niki itqun minan nar. Laguq dewek pelungguh sami saq kenyeket araq leq bulan Ramadan niki, pertanyaan besarnya, wat kembeqin Ramadan, dan diriq masing-masinglah yang akan menjawab. Ketika akan terasa lemah, Silaq dawek, kuatkanlah diri, minta mohon ke arepan Deside Allah Taala. Ini kita kekuatan, periak gamaq diriq te. Ni papah pembuka doang, to saq tok-tok lalu. Lamun ndeq kandoq bareng maiq memengotan bebuka andang lain. Kembeqn bapaq mesti lain andangan te. Raos kamu kamplang ngembareh. Niki, tetu jaq memang Ramadan niki bulan suci, laguq umat suci ni kotor. Oh, luar biasa. Bulan Ramadan niki luar biasa sekali. Mawinan nike dawek. Kakak-kakak tiang, ariq-ariq tiang, nggih, amaq-amaq tiang, bapak-bapak tiang, kencangkan ikat pinggang. Coba dadar keles, keles betak kelambi, yat kembeq diriq lamun tiaq ndeq dewek pelungguh sami yaq bersungguh-sungguh. Mut saq dait. Dendeq tiaq kene Ramadan akan datang. Saq lemaq bian pun belum tentu ada jaminan dewek pelungguh sami yaq bedait. Kak dendeq abean. Sareng sembahyang tarawih, dendeq abean. Hal-hal kodeq leq bulan Ramadan, setiap paran, maretan bebuke siq kurme, dendeq abean. Karena lamun kenaq tan bebuke, ie jari sangun nyawe untuk sehat tarawihnya. Dendeq bengaq, dendeq heran, kembeqn mangkin niku wah mulai kurang sap-sap dengan, ndin bine maraq HP tetecas, kekuatan 30 malem, ie engkah kekuatan. Araq saq ngecas, wan ngecas sekediq. Demen malem pertamen, engkah naraq sinar bedoen HP, engkahan bau kadun, aruan lolos juk to bawaq bunut. Aruan kena sakit apa aja ya, no bagus tandang. Malahan ini tedap semalam-malam. Kembeq katanya bedurusan. Namun saq tadarusan jaq bau tetong. Tapi yang bedurusan nike masalahnya, bahkan fenomena masyarakat mangkin, nggih, gamaq kanak-kanak saq kocek-kocek umuran SD saq baru-barun beleq nike, meleng sampai tengah malam leq side rorong tokol tegel HP tetajahan isiq kakak-kakak saq beleq-beleq. Niki adalah dewek sendiri saq jeleren, dewek sendiri saq dait kanak-kanak nike. Ndeq deket gubuk kadang-kadang, bagian daye niki, tengah-tengah taon. Ya Allah, ya Rabbi, ketunahan, mbe lain dengan toaq. Timaq semai laloq, dat laloq pengafeng. Inaqan badiq mokoh laloq ndih, mun tendek tamaqne, ndeq naraq angen boyaq anakan. Tedokan kembeq, boyaqan kembeq, araq tagetan sekali due, pete boyaqan sampai daetan. Dendeq adeqan, poleq oleq diriq, wan saq kelemaq, tan oleq beaq-beaq maten. Becerite jok dengan, "Anak kekaku, lamun ndeqman kelemaq ndeqman oleq tadarusan." Wah nakap leq masjid ndeqn uwah. Mbe ton tadarusan? Yunin. Kanak dendeq saduq laloq. Coba dadar boyaq lamun sekatan oleq, kembeq kadin iniq merase teperhatian, dendeq merase teperhatian siq HP doang. Bahkan di PC, araq kanak meninggal dunia umur 17 tahunan, itu gara-gara ruen niku kuat laloq main game, sampai due jelo ndeqn mangan bekaken kelebet laloq. Sampai game. Wibian niki mati. Karena tiang wibian niki tok nuzul, jadi wibianan mati manike. Silakan meninggal dunia bagi yang terus-terus main game. Ibu-ibu? Bu? Masih sehat? Masih keras? Nuzulul Quran. Bahasa kalimat niki bahasa Arab. Nuzul artinya turun. Al-Quran ya dibaca, bacaan. Dewek pelungguh sami, lamun te yaq bicara tentang nuzulul Quran, Quran saq tepentun niki sampun sempurna. Dari surah pertama sampai terakhir, huruf-hurufnya niki sampun sempurna, lamun bahasa kerenan sudah paripurna. Nenten araq revisi, nenten araq perbaikan, nenten araq kurang, benar-benar adalah komplit. Terus, yat kembe dewek pelungguh sami senami yat nuzul Quran. Dawek. Buka hati, buka angen, buka ati. Al-Quran niki nggih, sawah lengkap niki mangkin nggih harus nuzulkan di setiap saat. Harus nuzulkan Quran setiap waktu. Eleq unikane, bahasa, tata cara, berembe tanda pelungguh sami sairup niki, harus Al-Quran niki dinuzulkan. Ndeq napi nuzul Quran sekali setahun. Lamun sekali setahun tak nuzul Quran, bahaya. Kenyekem saq pelungguh sami jual beli, cocok ke ndeq sekali perintah Al-Quran. Berarti lamun cocok, nuzulkan Quran. Araq masalah, nuzulkan Quran. Masalahnya adalah napi? Zaman mangkin niki, nggih, lamun tiang misalin Al-Quran niki adalah oat. Lamun tiang misalin bahwa Al-Quran niki adalah oat, ndeqn bau isiq tiang rasaq kemanfaatan oat, lamun sekedar baca manfaatan doang, laguq ndeq buka kuliten, ndeq kelor, ndeq daharin oat. Yang pun lamun Al-Quran niki untung-untung sekedar tesermin, tebaca pulih pahala, laguq lamun barokah wahyunya jauh. Tebaca Al-Quran di mana-mana dawek. Bahkan alhamdulillah sampai ditartilkan, sampai ditilawahkan, sampai berbagai macam standar-standar lagu ia tekadu kawih dalam Al-Quran. Laguq masalahnya, ndeq tuah bukaan Quran, ndeq tuah kulitin Quran, ndeq tuah dahar, ndeq tuah kelor Quran. Yang pun ndeq Al-Quran ini sebagai syifa lima fis sudur, obat untuk hati. Jangke mangkin masih talon ati. Jangke mangkin masih dendam. Jangke mangkin masih abot. Jangke mangkin masih dewek pelungguh sami. Ati niki ndeqman selamet eleq sifat-sifat pelit, sifat-sifat sombong, sifat-sifat takabur, dan sifat-sifat saq lainan. Kempeqen Quran ndeqman bau jari syifaul lima fis sudur, adalah obat untuk napi yang ada dalam dada. Kempeq, ndeq utah nuzulkan Quran niki dawek. Jadi andai tiang ngeraos-ngerasan kance dengan, apakah cocok ndeq nuzulkan Quran? Ya, dalam malam mangkin niki, kalimat Quran saq dewek sampaikan, ya turunkan. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bebase beliau. Jam 10 lebih 44 menit. Ndeqman, nggih, ndeqman. Masih baru. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bebase beliau, "Tsalatsu ayatin nuzilat maqrunatan bi tsalatsin la yaqbalullahu wahidan illa bi qarinatihi." Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bebase beliau, araq telu ayat Al-Quran yang mana bahwa Allah Taala menurunkan Quran Taala nenten terima kecuali harus tegaweq seduaq-duaqn. Harus tegaweq seduaq-duaqn. Ndeqn bau yaq tegaweq sekeq. Nah, di antare saq telu ayat Allah Taala saq teturanan niki adalah bahas. Anisykur li wa liwalidaik. Anisykur li, kadeq pade bersyukur ojok aku, manik Allah Taala, wa liwalidaika, malik endah kadeq tao berterima kasih, runguq raos berbakti ojok inaq amaq. Mamiq bini, mamiq laki, pangeran dewek pelungguh sami senamian. Sehingga napi? Faman syakarallaha walam yasykur liwalidaihi la yaqbalullahu. Lamun kanti araq dengan syukur, karapan Deside Allah Taala bersyukur, laguq dengan toaq mun pekariq-ariq, la yaqbalullahu, ndeqn gemas yaq terimaq siq Deside Allah Taala. Doang niki ayat niki, apakah sampun dewek sami nuzulkan ayat niki? Sehingga lamun tebahas tentang nuzul Quran, elit mulai, elit mulai, elit mulai tetiongin, elit mulai tetumbak jangke tiaq ninggal, ndeqn bau yaq bis siq tiaq bahasan Al-Quran. Ya ampun, dawek, untung-untung dewek pelungguh sami bilang minggu araq pengajian, alhamdulillah. Niki adalah barokah luar biasa. pelungguh sami wamtaq niki terima kenikmatannya. Nyake mangkin pasukan tarawih Bapak Penghulu masih lueq. Mule jaq to bawaq luang buit tem tetembakan mercon. Nyake kepingkar. Ndeqn yaq terima siq Allah Taala. Ampure. Isiq kepacun sopoq manusie. Jangken maraq enggem niki kebeleq temol kending isin pacu laluq sembahyang. Maniki wonten bocong kendingan. San bereng. Laguq lamun dengan toaq, amun pekareq-areq, haram ndeq terima siq Allah Taala. Apalagi man bebocong kendingan. Apalagi andin wah sujud malik. Kembin, Allah Subhanahu wa Taala pada masalah saq maraq meniki, mun karinahan siq Allah Taala, mun pekancan bakti taat jok Allah Taala, ampun yaq sukses, ampun yaq teterima, kadit tao runguq raos, kadit tao layani, kadit berbakti ojok inaq amaq, pangeran mamiq bini, mamiq laki, tiang pelungguh sami senamian. Sehingge ampure, puase leq jelo pertame jangke mangkin, lamun masih dengan toaq niki kare-are, den gemas terima siq Allah Taala. Dawek. Yang pun wahyu Allah Taala turun. Nunas kearepan Deside Allah Taala kade saq tebukaan gamaq ate, tebukaan angan, tebukaan pikiran dewek pelungguh sami senamian. Mun zaman mangkin niki lamun dengan toaq kare-are rupen. Napi lagi naq bulan Ramadan silaq. Memite engkah tao. Enggak mun harapan. Yan tetanjaq siq anak jarin, yan teboyaq siq anak jarin. Papah maraq munike, mun ndeq naraq perhatian eleq dewek pelungguh sami sebagai bije, sebagai anak, berembe yaq kesedih. Sedangkan nie kenyeke saq laeq masih kanak. Kenyeke saq masih kodeq laeq, ndeq tuah tetadeq, tetep tebentek macem lain. Apalagi araq dengan roah, telang lile amaq, telang lile bapaq, saq bentek pokok saq mauq besuap. Amaq milu. Entah anak te, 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 te. Erosen menelung. Hai benge pianak, biholakat, seren olah, dia milu besuap dengan lain. Itu doang mauq. Dawek, ie yat pikiran, kenyeke saq masih kanak, kenyeke saq masih kodeq. Ndeq tuah tetadeq-adeq. Kalaupun misalkan waktu nike ndeq mauq milu, gamaq, teloq ie lembut, teloq ie embuk, gigit masih rarek, ndeq leket tan teloq nike. Sai penggintan, niki penggintan. Base kasaran, ampure, batun maten dewek pelungguh sami ie penggintan, ndeq teleket teloq niki siq dengan toaq. Aye, lalu gelas Aqua mun bait. Ie lentang pertama anjuk dalem kelambin. Telang lile, telang malu siq anak jari. Maka-maka dateng bale, muq, "Ini anak teloq anak, gamaq." Muq kembeq ndeq me tuah beleq, kenceng betis, kenceng betek, taoq mikir, taoq memite. Ndeq tuah iling, ndeq tuah engetan. Cocokan yaq karinahan siq Allah Taala, mun gantungan, mun ukur berembe rue riden Allah Taala tergantung riden pangeran dewek pelungguh sami. Ridallahi fi ridal walidain. Sukhtullahi fi sukhtil walidain. Riden Allah Taala tergantung riden dengan toaq. Murka Allah Taala, menggah Allah Taala tergantung berembe ruen kemenggah, berembe ruen kesili, berembe ruen ndeq ride dengan toaq jaq pasti Allah Taala pun tidak akan ridho. Coba dadar, dawek mangkin. Oh, ari-ari tiang, kakak-kakak tiang saq bergelar menantu. Oh, menantu. Saq aran dengan toaq ndeqn bau teketuan lalo. Nie jaq kebeleq enggem niki, kebeleq. Tolang bebalungan. Oh, dengan toaqnya antap kelaq manis. Nimbalan kena napi muni nimbal. Ndeq tao keluar. Anu itek tansin papuq ndeq tao keluar jangan. Dawek saq aran angen dengan toaq lamun semel bekemili. Am tanya, melem jangan. Tasik dah, jangan. Anu menunjak pelecing, ndeq tao kakan panas. Apa mele meno? Apa? Ero. Gamaq. Dawek. Niki, napi saq mut kelur, napi saq mut daharin isiq tiang pelungguh sami sebagai anak, iya atongan. Kah begetuan, kembeqan, angan entah seperhatian nikilah yang paling utama, paling penting. Ndeq begetuan lalo. Laun jaq lamun tuah atongan yang kembeq-kembeqan, kembeqan pekendingan badeq, atau mungkin nyerasaan badeq laguq wan taq bagus angen sebagai anak. Dendeq saq ite jaq ampure, la ilaha illallah, jangke ndeq naraq penggitan gigi ni si jangan. Betukaan gigi. Loking pesor, loking topa, tenanu bekeranjangan kelemaq. Maka aye dengan toaq jaq napi kelur, dawek haram yaq tambuq surge isiq kelampan manusie kanak maraq menike. Yang tetambuq doang ngendeq, apalagi temau tame. Karing seberaq Ramadan niki. Saq masih kire-kire, ande tiaq salaq, ande tiaq khilaf, perbaiki segera. Perbaiki segera. Perbaiki segera. Meratur dewek saq baruq, masya Allah, ya ampun menantu. Oh, menantu. Menantu. Ah, dengah ni menantu. Tolong, tolong, tolong semame selakian nike bakti ojok inaq amaq nie, inaq amaq pelungguh mie nike endah. Dendeq sebagai penghalang. Apalagi takut-takut ruen selakian semame ojok senine, den bani tetaon betanje kepeng ojok denginaqan. Pun nganjeng, tetengat, mabesen, mama besar. Om kembe baru ato. Oh, kembe dinaraq. Padahal wan joko inaqan kepeng. Wah, kembe tu, ndeq bombeng kepeng, imbe tu kadet kepeng dinaraq. Oh, baju kepeng. Coba beng kepeng, mending lanjak kem tu, deka bem taek laun. Ampure, kakak-kakak tiang salaki, ndeqm tetu jaq niki, laguq lamun tetu hai suruq. Silaq, pelungguh sami sebagai menantu, coba bantu tulung selakian ya, bantu taat. Begiaq no pelungguh ya periapanan. Aran waye nyat pupu. Alangkah luar biasa ridho Allah Taala. Alangkah luar biasa restu Allah Taala. Yat irup sukses, seneng, bahagia dunia akhirat. Lamun kate ye kelampan dewek pelungguh sami senamian. Zaman mangkin dengan toaq ite pekariq-ariq. Apalagi naq jelengan, munde-munde kepeng, dengan toaq jahil sambangan. Kurus, kaye diet dengan toaq. Napi saq diet? Dina putih bekelur. Yang pun mule, pas ya tame Ramadan, boyaq pangeran, boyaq dengan toaq, tunas ride, tunas ampun maaf. Gamaq inaq. Tunas ride, tunas maaf. Ndeq kuah putih tedok. Au, angak aku. Iye, badeq ampun Ramadan niki, puase ndeq tiniq nyaman, terawih ndeq naraq angen kembeq, iye lueq dose mejauq tame Ramadan. Saq mule, iye yet kelesian diriq nike, pete boyaq ziarahlah orang tua, minta ride, minta mudah-mudahan saq tekican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala araq gamaq percik rahmatnya di bulan Ramadan niki. Ya pun raghima anfu rajulin indahu abawahu au ahaduhuma walam ya'mal bihaqqihima amalan bihil jannata. Rugi sopoq manusia, rugi sai jajuaq semasih tetunggu siq inaq amaq, tetunggu siq mamiq bini, mamiq laki, atau salah sekeq nike tunggu muq ndeq lakukan napi saq penyebab sami mauq tame surge. Dawek, ibu-ibu, menantu-menantu, saq jaoq taoq gedeng, inaq amaq, coba minta izin ke suami, minta izin ke selakian. Oh, kakanda sayang, besok pagi aku nak pergi jenguk orang tua lah. Kakak, meq beranget ke boyaq inaq, beranget boyaq amaq. Sebagai selakian saq solah, saq bagus, alhamdulillah, ndeq mauq milu aku, ye repot, yaq lalo meken, aneh ruen barang ti numpuk ngelang milih ti jok peken. Ni kepeng posisi belianan apa-apa laun tu. Semaiq-maiq belian. Ni tolong bagi membelian inaq. Tolong bagi sekoboq, sejeluang tahu menjauhan. Laguq napi-napi, napi-napi yang jauh, lamun dengan toaq jaq, anu senang doang, nggih, gamaq. Kemulia maraq angen dengan toaq. Banding sebanding wasilah. Nyeket ungkah kacang, tejuan kacang, senang ndeq? Senang, padahal bareh arah julung gresek jaut. Demen oleq sekarung mau tebing. Ya senang, entan seenget teboyaq niki, ya Allah. Padahal laeq kenyeke sebaru merariq, anu enges solah mulus lalo, maka makan dateng, bulat letak, betis maraq ruen, betis Ronaldo si ketegi. Kembeq si lalo ngawi, si lalo betai, laguq demen dateng, oh gamaq anak dateng, maka, aduh deh. Allah Karim. Masya Allah. Pelungguh sami nggih, coba dadak. Ni lebaran doang, telumbar lalo memite. Dengan wi awal Ramadan. Coba cari lagi tengah-tengah Ramadan, berembe ruen kondisi, berembe ruen keadaan. Dendeq teleponan doang. Lamun tetelepon doang je bebaran baik-baik saja. Kah baraq kakaq mauq tak sakit, lalu lete, nolek, nuni. Nah, coba sambang. Ternyata menoq kurus kering. Oh, apa ni? Astaga, gamaq inaq meni rem, mekogong ngemu anak kan saq bagus sangan, isiq kemulian. Lamun tiang pelungguh sami kan timaq ndeq sakit, becerite sakit. Berembe keadaan tetati, anak susah kinaq ni. Takut mendeng kepeng ngene sih. Dawek, sandeqman lalo ziarah, ziarah joloq ni. Sandeqman dateng Ramadan. Kakaq, ak lalo. Alhamdulillah. Sewage semame, becet-becet kasih izin, dendeq ceramah. Itu sekolah ceramah anak tuan ngaji. Kamu tidak boleh keluar daripada rumah ini kalau belum ada izin baginda. Ah, baginda koreng. Tentu ya memang mengatakan ke senine ndeq kanggo ya sugul bilin bale, lamun ndeq araq izin selakian. Yes, benar. Laguq kan berarti inaq dengan. Malik endah inaq ite endah. Anakan la ilaha illallah wah mokoh kaprek. Berembe katuan. Hei. Apalagi maraq pelinggih mengelah, nu kasur. Spring brake. Iye, wah joloq nike kan, moyaq lalo misalkan maraq menike, dendeq larang. Meteh. Atau malahan, beng nano manike, dendeq ilang poroq laguq ni care ngemi. Aku jaq anak poroq ne jaq lalo boyaq inaq. Araq oleh-oleh ke tekampleng. Kadang-kadang manike, terlalu, apa, memakai hukum. Dem kanggo sugul bale lamun ndeq araq izin leq aku tetun. Wah, lalo jok bale ninaq ndeq naraq izin. Mbe melai ah, waktu jok bale ninaq, ndeq naraq izin leq aku, kau haram kau. Waktu singkaqan kepeng, kau tak, ah, terima kasih menuju tu. Malah singkaq kepeng inaqan. Papahan mauq jaq, alhamdulillah, nak tao mikir aran hari menuju lah. Ini baru istri yang mengerti kebutuhan suami tu ni. Hasil lalu baginda koreng. Iya, bade ampun berat niki kena rida dengan toaq di teman mauin. Jawab. Pengendika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jam 11 lebih 2. Paling saya seberaq dah, ndeq mampu bertakar ya dah. Lamun ibu-ibu sampai jam pira ya kah mampu bertakar? Sampai jam pira? 12. Sampai jam sekeq? 2. Sampai sahur tu dia. La ilaha illallah. Aneh gang sawah aneh, ndeq tahan tiang je. Oh, araq kopi, coba rasa aja lah. Berembe rasa kopi tengiris. Mateng sengeh. Jamaah bini ndaraq jom kopi. Dong melek. Dawek. Baginda Nabi bebaos kenapi? "Man masya li ziyarati abawaihi." Sai jaq juaq saq lampaq, sai jaq juaq saq lalo ziarahi kedua orang tuanya, atau sai jaq juaq saq masih. Kataballahu ta'ala lahu bi kulli khutwatin mi'ata hasanah. Allah Subhanahu wa Ta'ala mencatat setiap lengkaqan nike 100 pahala. Yat lumbar, yat lalo, yat boyaq dengan toaq. Ni papah jelo lebaran, menanu anak ketoleq lah waleto pameran jari-jarinya. Ngibing selapapan genit. Ina, assalamualaikum. Lalu suruh uduq, lima ni uduq. Kembeqen? Bakal si aiq. Ah, ternyata emas palsu. Jamaah bini akal, jamaah bini loeq. Sok gaya, sreng, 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 prong, preng, pong, preng, pong, preng, ngene. Demaq demen anu, mbe lain emas sawi ino. Dinaraq pedas jawaban, kembeqen? Berubah li ton meli. Pira je sekeq maraq menike? Kendaitan. Lewat sai jaq juaq selumbar ziarah, anden pelungguh sami saq araq leq mukim, agak jaoqan taoq kance inaq amaq, kance pangeran. Lampaq ziarah, kataballahu ta'ala lahu bi kulli khutwatin mi'ata hasanah. Allah Subhanahu wa Ta'ala mencatat setiap lengkaq niki 100 pahala. Apalagi maraq kakanda di belakang niki dayen gunung, masya Allah, berapa ribu langkah. Nah, laguq montor isiin, tetetung lantung montoran. Enggak nekah ngaji, misalkan. Sai jaq juaq ziarah ojok dengan toaqan, antetung langkahan. Pire? 100 pahale sekeq langkah. Mun tedem kengandutan. Mulai maaru, langsung lalo ziarah jebali ninaan. Mun pungguq montor kance senine. Yo, kembeq pungguq montor tie? Dem dedengah menu ibian. Ibian isin pengajian, lamun lampaq, lamun montor, berude aran. Jadi mun pungguq montor jok Lombok Timur. Entah deh, be dengan keleleq serjalan-jalanan. Andit montor kadu montor, lantung montor nike tehitung. Yang dihitung langkahnya. Demen ngangkat doang satu, 100 pahala. Demen teriq, wa maha anhu mi'ata sayyi'ah. Demen teriq 100 dosa hancur. Tik, ting, tik, ting. Wah, berembe yaq kesen. Tolong bagi baru no, wah. Masa teboyaq isiq anak kan. Ye, dia mulai kot ngentut no. Bibingkal tiang siq tolong bagi. Ya, sidenya berembe tadah meno ngentut. Anak orang bagi, wah. Bangke tak sete, Ren. Oh, wong bangke, ya, sete. Kowok, manjut-manjut ke malam. Itu terawih, apa ya keluar mabuk, wong bangke. Allah Karim. Dawek, sandeman ziarah ojok pangeran selama Ramadan niki, oh, salah besar. Salah besar. Laguq araq kakaq-kakaq terungoq tu, itu urusan dia. Ite niki pite barokah. Terekeng rugi, terekeng lacur dewek pelungguh. Lamun kanti abean, lamun kanti bedoe kesempatan, ya lalu kunjungin mun ndeq gawen. Wa rafa'a lahu mi'ata darajah. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan meninggikan derajat dengan niki berapa? 100 derajat di sisi Allah. Satu lengkaq niki 100 derajat. Fa iza jalasa baina yadaihima wa takallama bi thayyibil kalami, apabila wah saq dateng ojok gede, wah saq julun, kemudian tokol nike melinggih tili julun, wa takallama bi thayyibil kalami, mulai ngeraos isiq unikane saq solah. Ina, sehat. Apalagi menjek-jekkan betis. Nih, serioq sermina ruen mue sewah rikut rakit isiq dewek pelungguh sebagi bije jari. Selapuq keluarge, selapuq dengan melet laloq lumbar jok Mekah gawe haji. Padahal eleq niki pun mauq pulih pahalen haji. Man nazara ila wajhi walidayhi aw ahadihima nazar rahmatin, kataballahu lahu hajjatan mabruratan wa umratan maqbulatan. Sai jaq juaq sermin serioq muen dengan toaq, muen inaq amaq, muen mamiq bini, mamiq laki, dengan pandangan rahmat, langsung Allah Subhanahu wa Ta'ala mencatat satu kali haji mabrur dengan satu kali haji makbul. Sekarang, gamaq. Lah, ndeq pemeni rue, inaq mule ndeh. Au, aku ni, apalagi kakak. Amaq ni, kesenangan teketuan. Ni baru nak bercerita aja, masalah no. Apalagi jadi menantu, mu sugihan kacen merariq, dateng-dateng uleq tu sili doang. Aku uleq juk bale ni. Ni tai ni macam tem kuluq ni ane ni. Abot aku. Aku uleq doang, nah, nikah kali teboyang, nikah kali teboyang. Ah, ada, ada, ada. Ero nangis tesepataq isiq anak, kesampun koletan luang tai leq. Amaq. Iwaq kele kanak ninai nane, ndeqn wah bae kene sumpet kanak ninai, ndeqn wah. Enggak, kan memida pun makin kan? Karena kan hanai anak jari kan dia tuasi. Nah, tu ngamaq nai masih leh. Meneq amaq tu atas. Gamaq. Ibu-ibu ni, araq girang-girang tepeneq siq selakian. Ah, girang mesti lah tepeneq tu. Apalagi mau mame saq agak-agak perot sugul, menambuk peneq anak. Kan iye tu lalu sama makan-makan meleng-kelema kasur apu basan. Hai, jangan ini. Hai. Peneq merambun rokok, merambun kupi ya. Bang meneq. Wah, masih. Berembe temi. Daweg. Kenyeket nuzulkan ayat Quran mangkin niki. Sakene anisykur li wa liwalidaik. Niki doang nyeket penuzul mangkin niki. Penuzulkan juk wah taq ndeq nuzulkan, wah taq ndeq gawean niki. Kalau belum, napi tanti? Atati stroke, atati diriq ninggal, atati diriq bih jatah irup yang putiaq ini. Maaf. Masalah perkara lemaq urusan Allah dan rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkin niki, daweg. Semasih tetunggu, syukur, cemoh, segera berbenah. Ya. Deme toh toko leq julu terus mulai saq solah-solah ni kena. Jam topat inaq lime ni. Laguq anak kan due milu. Kanak ti dia mendatang beli papuq, beli nopat-nopat diri ya ni. Tetanuan due ni cukup telu. Ngoneq muni hajau nine ni. Iya karingan. Napi ni pepatah Sasak? Jaran kaken banden. An kembe ye inaq diriq isiq batur Lombok. Deme nie keluar banden muq jaran unin paran diriq ye. Jaran kaken banden. Pade maraq pepatah kene maraq kepait kerumpun tai. Pepatah nike ndin bagus. Contoh misalkan, tiang dateng, pelungguh sami, salam. Napi unin anu Pak Kadus? Lah jemaah ni maraq kepait kerumpun tai. Berarti pelungguh nike kepait tiang tai. Apik itu pepatah itu. Maraq kepait kerumpun tai. Mi lalo, alhamdulillah, angkaq silaq. Pelungguh sami te kepait muk tiang tai. Anden ya kena maraq teres kerumpun gule, jaraq juaqan kan. Pelungguh sami teres, tiang gule. Lalu beleq dong ni. Ah, jamaah ni bekerumpun tai, maraq kepait kerumpun tai. Mu ite anak kena tai. Au aneh pemberot. Iya, kadang-kadang pepatah-patah maraq meniki pun harus dicerna dong artinya. Maraq ni, sengaq senie jauq barang, ni lo lah maraq jaran kaken bandet. An kembe kena diri jaran. Solah. Maaf. Ruan bai to bale ya mekrungu ampun ndeq kuah putih tau dateng. Malah kendah nie mantan amaq kanak-kanak no to. Wah bian nong to ndeq mauq rede-rede entan entak hak yarang tedo kamu ini. Dawek, lamun sampi kanti sempatan bengeritik kai penentangan. Dunia niki em tuah jari mas yam sedekahan. Denem niki yam bau bayah ai penentangan teriq gara-gara saq. Kan jama-jama kan manike kan. Ndeq bau ya tebus nike. Siq kemerabden. Solah unikane saq lawan ngeraos. A'tahullahu ta'ala nuran yaumal qiyamati yas'a baina yadaihi. Lemaq leq jelo kiamat dengan saq solah unikane, de memah lumbar ziarah kunjungin, ie yang tepinaq jari cahaye leq jelo kiamat lemaq nike, ie lemaq ie jari bimbing cahaye niki. Unikane saq solah niki jari balot lemaq jelo kiamat. Terus, fa idza kharaja min indihi ma kharaja maghfuran lahu, deme tuah kena manike mut pamit, inaq yak uleq, tunas doe, tunas rede, insyaallah doe mudahan saq aru tau dateng malik. Deme sogol leq bale doang, langsung dose niki, de naraq mut jauq sekediq-kediq. Laguq leq julun bale, teman leq julun bale, poro-poro. Meno benggih, lemaq malik. Lemaq malik. Soal lamun leq sekitar tejaq, ndeq naraq seputi ngaji sampai jam setengah 12. Lamun leq duah, sampai jam 12 masih tau ngaji. Kalau ndeq naraq wah girang ngaji leq aloq, lamun leq mukim tejaq, leq dese tejaq. Paling laeq niki pun wah lebih dose. 11 lebih 15. Ampure, tan? Lamun leq duah to dewek nuzul, sampai jam 12 nike masih cong ceng cang, cong ceng ceng. Kembeqen? Suasana luah niki ye beda soalan. Dengan ye semangat ngajinya luar biasa. Sampai jam pire-pire taq ngaji, tetep semangat. Lamun leq tao takaq tejaq maniki, wah, ila. Niki pun berembe ke Tuhan mul? Kebengaq ruem. Oh, am ziarah leq maru terus jok nike anu. Menteang. Cukup. Tuhan mul kembe. Jagalah diri kita juga. Ibu-ibu, mantu. Mantu. Ingat, yang berubah atau ndeq? Hajari anak, yang berubah atau ndeq? Ketua anak. Ya wajib niki kembe ke, insyaallah. Tentang sunat apa dengan toaq barang wah. Berubah apa ndeq? Berubah. Alhamdulillah. Nih, selaki ane, engkah nyadu laloq jok sebini anak masih. Ile, ndeq sadu laloq. Wah matongan nine apa-apa. Wah beres. Coba sama, oh ya, anak tu. Inaq, wah tatongan sim bebuke si anu baru. Goyo no hatungan gak apa-apa. Nyo ni wah nyanjang nyo pace-pace tu nyolek. Teliti kan sekali due manike kan lagu nen bani lawan dengan nen. Ah, dengah unin anu doang, inen doang. Nah. Nggih, enggak nentah kiaq matur. Insyaallah lain kali sambungan malik maratur dewek sebaru lamun leq sekup dese jaq jarang atau ngaji hajang ke jaq kelarut laluq. Beda lamun leq duah jaq memang suasananya beda. Niki menggaq ne tah dewek matur. Sandiman lalu ziarah jok boyaq dengan toaq, boyaq pangeran, minta izin kade saq hari terakhir Ramadan niki, kade saq mesangan ida pat ia jari juara soal niki. Ia jari juara, muq jauqan barang-barang saq agak-agak maiq-maiqan, timaq ndeq tao keluar kurma jauqanan bae, jauqanan kah ketuanan. Ngoneq-ngoneq laun tengkingi dong meleq nunin. Nggih, jauqanan kurma, siapa tahu araq bayi balik saq bekedek-kedek. Ie mun dong yong meleq kurma bae, unin kan kurma, masih nenget zaman Mekah laeq saq sulit kurma. Padahal makin kurma niki bilang jalan ton tedagang. Ni dengan pemikiran ngan toaq laeq manike nggih. Soal kena dewek matur niki Allah, Allah Taala, ilmu Allah Taala, tunas sekali sate ican ento amalan nggih, sisip salaq nggih, hilap. Tadah entan dewek matur, napi lagi kerai-kerai pekayunan pelungguh sami senamian. Selapuq niki Allah kealfaan, selapuq niki Allah akibat kebongolan, kebodohan dewek pribadi, mawinan niki tunas maaf saq beleq-beleq nggih. Ampura, agung-agung sinampura. Yang kena nggih masih wangkah nara balung. Yang kena auq masih engkah araq tenaga, bukan walau lapek-lapek ni. Kelelek doang, menek doang tak bujul. Ni. Berarti wah santer ngandut ten biasa niki. Amun kati wah beras toeq, beras toeq niki berarti wah ngandut gati. Atau ndeq kelelek teparat camut lalu. Kelelek tejaq gigit doang tak juk atas. Manike nggih. Tutup majelis ilmu dengan bacaan kifarat majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.